Live lakaNgwane liyachubeka nekuwahola embili emave lasiphohlongo labambisanako ekulweni nesifo samalaleveva. Lamave afaka ekhatsi live leNamibia, iMozambique, i-Angola kulamanye. Emhlanganweni lobukadze ubanjelwe eveni leNamibia kuleli viki, itekwe kabanti indzaba yekutsi imitamo yalamave yekulwa namalaleveva yenteleka phansi njengoba lelinye lalamave lihambisa kwelunwabu ekulweni naye malaleveva. Indvuna yelitiko letemphilo Sibongile Simelane iyasilandzisa. Khona-ke kukhala ngalinye lalamave lelingaperformi kahle, leli affecta ke lelive lakamakhelwane, ngoba masikhuluma ngendzaba ye-mosquito noma ngembuzilwane, imbuzilwane yona ayina passport vele, li-affecta konke lokhu. Noma bangafutha laba labanye bafuthe ngesikhathi sekufutha, kepha nalingafutsi lona, lingabambisani nalelinye nalelo live, kusho ukuthi lamave ngeke sifike kulo elimination 8, sawuthi eliminate kube khona lamanye lamabili lasasele noma lamathathu lasasele. Sisele emva silibone nayitolo, mhlambe like lathi nje kwaba khona indzaba ye-yellow fever kuyo live lase-Angola. Nanyalo nase sikhuluma leti ta malaria, nalo lisalele emuva, kepha-ke siyethemba ukuthi nasikhulumisana sitaba khona umehluko loyo utaba khona. Indvuna iphindze yaveta kutsi lamave sekavele eme ngemumo kubhekana netinsayeya letingavela uma kungenteka afike lo La Nina lekutsiwa uhlongota kuyivakashela i-SADC. Kuzilwane iphila la kunemanti khona lamile. Loselicala nje lina litulu, umuntu uyawakhutsata emaSwati ukuthi awasabuke la ahlala khona, le surrounding. Kwekucala le environment nje, kuyibuka ukuthi le environment engikuyo mina angeke yenteni ukuthi ikhone kuphila khona imbuzilwane, ngekuthi sijube tshani, sijube tihlahla, siphindze futhi sibuke emanti lamachaphozi emanti la ngaba khona, kubuka ukuthi siwavala kanjani letigodzi letikhona, siyavala nangabe kukhona imigcoma, siyibhekise phasi, singavumeli kube khona emanti lamile, ngoba lamanti lamile ngulapho timbuzilwane zijabula khona. Etindzabeni teSwazi TV, nginguGiyani Msibi, ngina Lington Gule nasimuva Shongwe eMbabane.